аиааирақәа рыла ҳзыргәырӷьахьоу апрофессионалтә бокс азы Аԥсны иеизго акоманда иалоу Енвер Бзагәа ԥхынҷкәын 15 рзы Ҭырқәтәыла аҳҭнықалақь Анкара имҩаԥысуаз апрофессионалтә бокстә еиндаҭлараҿы Ирантәи аспортсмен Саџьад Ҳабиб дииааит. Ари ахԥатәи ииааироуп иара изын. İşte Abhazya bayrağıyla geliyor. Şimdi sonucu açıklama zamanı. Değerli spor severler, izlemiş olduğunuz mücadelenin hemen akabinde mücadeleyi 3-0'lık skorla kazanmayı bildi. Türkiye adına çıktı ringe. Elinde şu anda gördüğünüz üzere Kafkasya bayrağı var. Enver Buzaglo! 15 Aralık'ta Ankara'da yapılan boks Ԥхынҷкәын 15 рзы Анкара имҩаԥысуаз апрофессионалтә бокс еиндаҭларахь ааԥхьара соуит. Ирантәи аспортсмен Саџьад Хабиби сареи ҳаиқәԥара сара сзын иуадаҩыз қәԥаран. Сзеиндаҭлоз абоксиоргьы аԥышәа бзиа иман. Абокстә хәылԥаз аҿы аԥсуаа ҳашьцәа ачерқьесцәа рыхьӡала сахьықәгылоз аиааира агаразы еиҳагьы аҭакԥхықәра сыднаҵон. Раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәыла Аԥсны ахьӡала ақәгылараз алшара соуит. Аиндаҭлара аҽалархәразы шықәсыки бжаки инреиҳаны сҽазыҟасҵон. Аԥсуаагьы ҳашьцәа ачерқьесцәагьы гәыхыҭхыҭрыла иазыԥшын аиндаҭлара алҵшәа. Сызцеиндаҭлоз ирантәи абоксиор даара дыӷәӷәан, аха сара исылшеит уи ииааира. Уажәшьҭарнахысгьы апрофессионалтә ринг аҟны аиааира дуқәа срықәгәыӷуеит. Ахәылԥаз ахь инеиз сыдгылаҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ашықәс ҿыц шәыдысныҳәалоит зегьы. Ҷаныбзиала, Аԥсынра, шәарҭанда, Аԥсынра! Ҳаспортсмен ашықәс ҿыци аиааиреи идныҳәало ишәыдаагалоит шықәсқәак раԥхьа иара изкны иҟаҳҵахьаз адырраҭара. Красный угол ринга, боксёр из Республики Абхазия Энвер Бзагуа. Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа ихынҳәыз, 26 шықәса зхыҵуа Енвер Бзагәа апрофессионалтә бокс аҿы аихьӡара дуқәа имоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ ахьӡала аиндаҭларақәа рҿы аиааирақәа игоит. Арахь ихынҳәрагьы шықәсы рацәалатәи ҳаикәшараҿы аигәныҩратә ҵак аманы ибоит. 157 yıllık bir zincirin Сара сзын ари иаанагоит 157 шықәса аибаркыра змаз азынџьыр ԥҵәаны Аԥсныҟа схынҳәит ҳәа. Ари сара сзыҳәан даара иӷәӷәоу аҵакы амоуп, избанзар, 157 шықәса иҟалаз ахҭысқәа инамаданы ҳаԥсадгьыл ныжьны ацара ҳақәшәеит. Уажәы сара Аԥсныҟа схынҳәит, сара сзыҳәан ари аҵакы даара иӷәӷәоуп. Енвер Бзагәа Ҭырқәтәыла апрофессионалтә бокс азы еизго акоманда далан. Иара дышхәыҷыз аспорт дазҿлымҳахеит. Раԥхьа атлетика хьанҭазы иҽазыҟаиҵон, аха анаҩс абокс алихит. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра официалтә спортсменын. 2003 шықәсазын иара Аԥсны имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир аҽалархәразы ааԥхьара иоун дааит. Афон имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аиндаҭлараҟны даиааит, Аԥсны ахраҿагьы игеит. Уи иагьаԥсахит анаҩстәи илахьынҵа. Чемпион Абхазии по боксу среди профессионалов Энвер Айдоган Бзагуа, Республика Абхазия, город Сухум. Ваши аплодисменты, друзья. Для награждения боксёра в ринг приглашаются Энвер Бзагуа. Это первая ступенька. Да, первая ступенька, ну. Обладатель второго чемпионского пояса. Ben Türk milli takım sporcusuyum. Сара Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарратә милаҭтә команда салахәылоуп, ишысҳәаз еиԥш, сара есымша Аԥсныҟа саар сҭахын, избанзар сара ақыҭа сахьынхо аҿы есымша ҳаиҳабацәа, ҳандуцәа, ҳабдуцәа Аԥсны иазку аҭоурыхқәа ҳзеиҭарҳәон, уи адагьы уа Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа иааны избаз, иара убасгьы ара иаанхаз, нхара иааз иаҳзеиҭарҳәон есымша Аԥсны шыԥшӡоу, Аԥсны шыхаау, ауаажәлар иқәынхо зеиԥшроу, убас еиуеиԥшым аҭоурыхқәа ҳзеиҭарҳәон есымша. Убри инамаданы саргьы абри саныхәыҷыз исарҳәақәоз сгәалашәон, Аԥсныҟа есымша саар сҭахын. Раԥхьаӡа акәны 2019 шықәса рзыҳәан Аԥсныҟа сааны сыԥсадгьыл збар сҭахын. Сшыԥсыз шьыжьымҭанк зны Аԥснынтәи арзаҳал сызнеит. Уи арзаҳалгьы зыҩыз Аԥсны аҳәынҭқарра апрофессионалтә бокс афедерациа аиҳабы Альберт Карди иоуп. Санаԥхьа еилыскааит Аԥсныҟа ааԥхьара сшиҭоз, Аԥсны ахьӡала жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿы сықәгыларц дышсыҳәаз. Иара убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥгарц шырҭаху, иара убрагьы сҽаласырхәырц ааԥхьара сиҭеит. Уи ашьҭахь иареи сареи ҳаицәажәеит, ҳанеицәажәа ашьҭахь абри ааԥхьара саргьы мап ацәысымкӡеит, иара убас раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа сааит. Атурнир ахәылԥаз Афон ақалақь аҿы имҩаԥысит, уа феицлабрак ыҟан, убарҭ рҟынтә еицлабрак сара салахәын, иара уагьы иҳарҭеит амаҟа, сара амаҟа аиааира алшара соуит, даара ибзиаз атурнир мҩаԥыргеит. Абри атурнир санаиааи ашьҭахь, иара апрофессионалтә бокс афедерациа аиҳабы дсацәажәеит, Аԥсныҟа схынҳәны абра саангылар, абра анхара салагар, иара убасгьы Аԥсны ахьӡла жәларбжьаратәи атурнирқәа сҽаласырхәырц алшара сшырҭо, сақәшаҳаҭму атәы дсазҵааит. Сара сшыхәыҷыз инаркны Аԥсныҟа аара сышҭахыз, сгәыӷрақәа зегьы Аԥсны ихадҳәалаз инамаданы, хымԥада, мап ацәысымкӡеит, сақәшаҳаҭхеит. Уи ашьҭахь сара Ҭырқәтәыла сцеит, ишысҳәаз еиԥш, сара Ҭырқәтәыла амилаҭ команда салахәын, убри инамаданы уи акоманда салҵит, иара убасгьы схы ахалахәыз аклуб аҟынтәгьы салҵит. Енвер Аԥсныҟа зынӡа ҳәа дхынҳәит 2020 шықәса хәажәкырамзазы. Усҟан ачымазара ҿка иҟалаз иахҟьаны аусурақәа аанкылан, зегьы ркын. Аӡә дизымдыруа адәқьан аҟынӡа ддәылҵыр ииҭаху изаамхәо ауада дыҩнахеит. Амҩақәа акымызҭгьы иаразнак Ҭырқәтәылаҟа схынҳәыр ҟаларын, убас исцәуадаҩхеит. Аха сахьзымцаз шаҟа ииашан иҟалаз уажәшьҭа еилыскаауеит, иҳәоит дыччо. İlk buraya geldiğimde aslında böyle çok böyle Санааи ашьҭахь мышқәак инҭагӡаны ачымазара, акоронавирус ачымазара иахҟьаны акгьы аус ауӡомызт, аҳәаақәа адыркит. Сара абызшәа сыздырӡомызт, сҭаацәа Ҭырқәтәыла иҟан, ара издыруаз ауаа маҷын, хәыҷык сшәо салагеит, избанзар, аусқәа зегьы аркын, адәахьы аӡәгьы дәылҵӡомызт, адәқьанқәа аркын, иара убри адагьы адәқьан аҿы унеины акы аухәар ануҭахыз ашәа дыртӡомызт. Аиаша шәасҳәап, сара хәыҷык сшәо салагеит. Абызшәагьы сыздырӡомызт, убри инахҟьаны аӡәы сиацәажәар сҭахызаргьы, сызиацәажәаӡомызт, исҭахыз сзыҳәаӡомызт. Иара абас ианыҟала ашьҭахь, Ҭырқәтәылаҟа сгьежьны сцоит ҳәа алшара сымаӡамызт уахь сцарц азы, избанзар аҳәаақәа ааркын, убри инамаданы сызцаӡомызт. Иааркьаҿны иуадаҩыз аамҭа ҳҭагылан. Аха ара сара сҩыза Инал Хәытаба Ҭырқәтәылаҟа сгьежьны сцар имуӡеит, ара саангыларц, аамҭа бзиақәа шыҟало атәы сзеиҭеиҳәеит, иара убри инадҳәаланы саргьы саангылеит. Нас хәыҷы-хәыҷла раԥхьатәи аетап аҿы аусбарҭақәа аадыртуа иалагеит. Ауаа адәахьы идәылҵуа иалагеит, саргьы абызшәа сҵара азыҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә университет ахь аныҟәара салагеит. Анаҩс аспортзалқәа аадыртаанӡа адәахьы аҽазыҟаҵара ҳалагеит. Ианаадырт ашьҭахь, сара сазыҟаҵаҩи сареи аспортзал аҿы аҽазыҟаҵарақәа иацаҳҵеит. Убас зегьы хәыҷы-хәыҷла аԥсҭазаарахь ахынҳәра иалагеит. Енвер Бзагәа зыхьӡ еицырдыруа абоксиоруп. Иара 17-нтә Анкара дачемпионхахьеит, бжьынтәы арегионалбжьаратә чемпион ҳәа ахьӡ даԥсахахьеит. Акырынтә Ҭырқәтәыла дачемпионхахьеит, жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы актәи аҭыԥқәа ааникылахьеит. Türkiye'de birçok derecem hem Сара Ҭырқәтәыла жәларбжьаратәгьы амилаҭтәгьы апрофессионалтә аренақәа рҿы акырынтә счемпионхахьеит. Анкара, Сҭампыл, Ескишехир, Анталиа уҳәа ақалақьқәа рҿы имҩаԥысуаз аиндаҭларатә хәылԥазқәа срылахәын. Иара убас Сҭампыл жәларбжьаратәи атурниргьы салахәын. Украина, Румыниа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы жәларбжьаратәи атурнирқәа рҟны аиндаҭларақәа срылахәын, аԥхьатәи аҭыԥқәагьы ааныскылахьеит. Уаанӡа сызлахәыз еиуеиԥшым акатегориақәа рыла аматчқәа рацәоуп, аха сапрофессионалтә еиндаҭларақәа рҿы аҩбатәи аматч сҽаласырхәуеит. Сара уажәшьҭа апрофессионалтә аренақәа рҿы мацара ауп аиндаҭларақәа ахьсымоу. Сынтәа, рашәарамза 17 рзы, Енвер Бзагәа апрофессионалтә бокстә еиндаҭлара мҩаԥигеит Москва. Уаҟа иара диандаҭлон Урыстәылатәи аспортсмен Виктор Конкин. Усҟан ргәы хыҭ-хыҭуа ихәаԥшуаз зегьы рацәак аԥшра рықәмыршәакәа, актәи араунд аҿы даиааит. Аԥсны абираҟ аашьҭыхны аринг днықәгылт. Уи даара ихьӡ снагеит иара. Да, знаменитый тренер, который готовил Мурата Гассиева. Остановил бой через 2 минуты 15 секунд первого раунда. Сара ари амаҷ азын маҷ сгәы хыҭ-хыҭуан, избан акәзар, ҩышықәса аринг ахь сымнеиӡацкәа сыҟан. Ари абокс азыҳәан даара ирацәоуп. Ҭырқәтәылатәи азыҟаҵаҩцәа роума, сҩызцәа аспортсменцәа роума ари амаҷ шыуадаҩхо сарҳәон. Уи амаҷ алҵшәақәа шыҟало сазыхиарцаз сабжьаргон. Уаҵахаргьы угәы каумыжьын, избанзар ҩышықәса раахыс аринг ахь умнеиӡац ҳәа сарҳәон. Аха сара иаразнак рызегь срышанхеит, актәи араунд ала аиндаҭлара бзиа аарԥшны, иаразнак аиааира згеит. Уи сара даара сгәы иаахәеит. Аԥхьаҟа иҵегь еиӷьу аиндаҭларақәа раарԥшра сазыҟаҵахеит. Аиаша ҳҳәозар, ҳара ари амаҷ аҿы ҳиааира атехника даҽакала акәын ишаҳбоз. Ахԥатәи араунд аҟынӡа ҳаԥшны, ҳамч зегьы ааҳарԥшырц акәын. Аха сара актәи араунд аҿы еилыскааит арымарахьтәи акшара ала сшаиааирц шсылшоз. Знык-ҩынтәи акшара ашьҭахь ибзиаз арымарахьтәи акшара ала аиааира згеит. Ҳара ҳгәы иҭаз атактика ахархәара ҳақәымшәаӡеит. Москватәи аицлабраҿы аиааира ганы даныхынҳә, гәацԥыҳәарыла аҽазыҟаҵарақәа дрылагеит Енвер. Ҳазҭоу амза 26 рзы иара Аԥсны ахьӡала далахәхоит Москва имҩаԥысран иҟоу абокс азы аиндаҭлара. Уажәы иазыҟаҵаҩы Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа аиҳабы Альберт Кардиоглы иареи мышкы-ҩынтә-хынтә аҭыԥқәа ԥсахны, зны аҳауаҿы, зны аспортзал аҿы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Работаем все удары. Корпус не забываем. Приготовились. Работаем. 6 Eylül'de Moskova'da tekrar ringe çıkacağız. Bu maçtan sonra aynı gece davet aldık. Москва аиндаҭлара саниааиз ауха Ҭырқәтәылантәигьы Москвантәигьы ааԥхьара соуеит. Сазыҟаҵоит Альберт Кардиоглы сареи иҳаӡбеит цәыббра 26 Москва имҩаԥысраны иҟоу атурниртә ҳҽалаҳархәырц. Уажәы уи аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Аҽазыҟаҵарақәа уадаҩуп, избанзар сзыцеиндаҭло иаҳа аԥышәа имоуп. Иара дзалаҳхыз среитинг изҳарҳарц азоуп. Уи адагьы сара сҟынтә ауаа ззыԥшу рацәоуп. Аиааира агара амацара акәымкәа, аиндаҭлара бзиа аасырԥшыроуп. Уи аҟынтәи есымша аҽазыҟаҵарақәа ҳаҿуп. Сара агәра згоит аиндаҭлара саиааип ҳәа. Аԥсны, Ҭырқәтәыла, адунеи аҿы сыздыруа зегьы исыдырҳәало агәыӷрақәа рацәоуп. Урҭ рынагӡаразы исыду аҭакԥхықәрагьы дууп. Уи назыгӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иара аиндаҭлара аныҟало арыцхәгьы сара сзы акраҵанакуеит. Уаҟа изго аиааира иааигәахо цәыббра 30 арыцхә ҳзаазгази Владислав Арӡынбеи ирзыскырц сҭахуп. Енвер Москваҟа аиндаҭларахь дахьцо ишәиҵаша амилаҭ форма изиӡахит Ҭырқәтәыла аҟазарҭа аазыртыз, ҿыц урҭ аусқәа знапы рылазкыз Алиук Арсҭаа. Уи аформа Енвер даара игәаԥхеит. Уажәы Москваҟа атурнир ахь дахьцогьы ишәҵаны аринг ахь дцәырҵырц игәы иҭоуп. Bildiğimiz üzere Abhazya'nın bir Сара иахьынӡаздыруа, абокс аҿы аԥсуа милаҭ форма ҳамаӡам. Ҳара аиндаҭлара ҳанцо, акоманда иршәырҵо аформа ыҟаӡам. Ҳалиук Арсҭаа ус еиԥш иҟоу амаҭәа иӡахоит ҳәа анеилаҳкаа, иара иҿы иаҿаҳҵеит. Адизаин ҳаирбеит, нас ҳазегьы анаҳгәаԥха, ҳақәшаҳаҭхеит. Ҳара ҳшыԥшыз аҵкьысгьы еиӷьхеит. Цәыббра 26 рзы Москватәи аиндаҭлараҿы иаҳшәаҳҵарц ҳҭахуп, ҳазусҭоу, ҳахьынтәиааз ауаа идҳарбарц азын. Аиндаҭларақәа рҿы символ заҵәык акәзаргьы ҳара иаҳтәу анцәырызго сгәы иаахәоит. Насгьы Кавказлар рымаҭәа ишиашоу акәымкәа, хәҭақәак алаҵаны ицәырызгоит. Аиндаҭларақәа рҿы убас сцәырҵуеит, уи алагьы сшаԥсыуоу ауаа идсырбоит. Дарбан спортсмензаалак агәҭакқәеи ахықәкқәеи шимоу еиԥш, Енвергьы имоуп ахықәкқәа, аицлабрақәа рҿы аиааирақәа ргарадагьы инаигӡарц ииҭаху. Уи аренақәа рҿы аԥсуа бираҟ шьҭыхны, дцәырҵны Аԥсны ахьӡ адунеи аҿы дырҳара ауп. Amacım ve hayallerim her sporcunun hayali. Сара аԥхьаҟатәи сыхқәеи сгәаҳәарақәеи аспортсменцәа зегьы ртәы иеиԥшӡам. Дара зегьы ичемпионхарц, амаҟа ргарц рҭахуп. Саргьы урҭқәа сҭахуп, аха рнаҩсгьы иҵегь инасыгӡар исҭаху рацәоуп. Арахь саара ахықәкқәагьы урҭ роуп ҳәа сҳәарц сылшоит. Адунеи аҿы иҟоу зегьы иреиҳау хә-маҟак рҟынтә акы иадамхаргьы игны, Аԥсны ахәыҷы ахьӡ сырҳарц сҭахуп. Ара инхо ажәлар рхьаа дара рҟынӡа иназгарц сҭахуп. Аԥсуа бираҟ саҵагыланы сықәгылоит, уи сара сазыгәдууп. Ҭырқәтәылагьы исықәгылон, аха арахь сгьежьны, сызхаҭарнаку ажәлар рыхьӡала ақәгылара сара сзы даара аҵак ду амоуп. Схықәкы хадагьы ҳмилаҭ рыхьӡ аҭыгароуп. Енвер Бзагәа ашьҭрала дышьхаруоуп. Иабду иаб Мырзи уи иаб Ԥшьмафи Кавказ Нхыҵ ашәтәылантәи Ҭырқәтәылаҟа иахнагеит. Чорум ақалақь азааигәара Бзагәа қыҭа ҳәа ақыҭа еиҿыркааит. Енвер ихаҭа дахьиз Чорум ақалақь аҿы ауп, аха лассы-лассы рқыҭахь дцалоит, ихәыҷрахь ихигазгьы уаҟа ауп. Анаҩс аамҭақәак рышьҭахь иҭаацәа Анкараҟа анхара ииасит. Иаби иани, иашьеиҳаби иаҳәшьеиҳаби уаҟа инхоит. Иахьазы Енвер иқыҭа Бзагәа қыҭа инхаз маҷуп, избанзар, зынхарҭа ҭыԥ ԥсахны ақалақьқәа рахь ииасыз рацәаҩуп. Сқыҭаҿы уаанӡа еиҳа ирацәаҩны инхон, аха уажәы 20-ӡа рҟынӡа роуп инхо. Ҳқыҭаҿы инхо ажәларқәа зегьы сзымҳәаргьы, исгәалашәо шәасҳәап: Жьиаа, Арӡынаа, Аҩӡаа, Дибабаа, ҳара ҳажәлантәқәа Бзагәаа уҳәа. Аиҳабацәа ҳбызшәала ицәажәоит, аха аҿар зынӡа ирыздырӡом. Сашьеи саҳәшьеи ҭаацәароуп, урҭ хазы инхоит, сҭаацәа ирыцынхоз сара сакәын. Аха саргьы Аԥсныҟа сааит, сани саби рхала иҟоуп. Сара арахь саара дара рзын даара иуадаҩын. Даҽа тәылазҭгьы зынӡа сыршьӡомызт. Аԥсныҟа сцоит ҳәа анраҳа, рыгәгьы днархьит, аха иагьеигәырӷьеит. Даара сыгәхьааргоит, уажәы арахь иаарц ргәы иҭоуп. Анцәа иҳәозар, уажәы сахьцо аиндаҭлара ашьҭахь ҳаибабоит. Аспорт ԥсҭазаарас измоу Енвер Бзагәа арахь дааижьҭеи рацәак шымҵуагьы аҩызцәа бзиақәа ирҳахьеит. Гәыблыла дрыхцәажәоит иара урҭ. Ирҭо адгылара игәы шьҭнахуеит, ихықәкқәа рынагӡараҿы абӷа инаҭоит. Спонсорра изыруит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәраз аҳәынҭқарратә еилакы, Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс, аргыларатә фирма КДК Девелопмент, аӡыржә ҭзыжьуа афирма Кәыдры. Burada çok sevdiğim, çok Сара ара даара бзиа избо, сызҿыԥшуа ауаа сымоуп. Иаҳҳәап, Асҭамыр Багаҭалиа зыгәра зго ауаа дреиуоуп. Сахыҟазаалакгьы схала снызмыжьуа, еснагь исыцу, аиашьа иеиԥш избо Инал Хәытаба. Сара исыцхраауа, сышьҭахь игылоу агәыԥ аӡбахә сҳәарц сҭахуп. Урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥснынтәгьы Ҭырқәтәылантәгьы. Еснагь исыцхраауа Низам Хапат, исзыҟаиҵаз схамышҭуа Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп, избанзар еснагь сааигәара дыҟоуп, амч сиҭоит. Ара саанхарагьы еиҳарак иара ибзоуроуп. Ахеилак аусзуҩцәа ҭаацәак еиԥш ҳаизыҟоуп, уахь саннеиуа, сыҩныҟа снеиуашәа схы збоит. Уи анаҩс Ҭырқәтәылантәи Аҳмеҭ Ҳапат, Аԥсуа-Абаза конгресс уҳәа ирацәаҩны исыцхраауеит. Хазы ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, апрофессионалтә бокс афедерациа анапхгаҩы Альберт Кардиоглы. Урҭ зегьы ахьсыдгылоу ауп ақәҿиарақәа сызҭо. Ара уажәы зегь рыхьӡ сзымҳәаргьы, иҟарҵо ацхырааразы зегьы ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Енвер Бзагәа апрофессионалтә бокс аҿы аихьӡара бзиақәа имоу зегьы иԥсадгьыл азикырц иҭахуп. Иара Аԥсны даангыланы иԥсҭазаара ара ишьақәиргыларц игәы иҭоуп. Знык уԥсадгьыл аҟны уааины даҽаџьара ацара иашам ҳәа иԥхьаӡоит. Hayatımın geri kalanını Сара сыԥсҭазаара зегьы Аԥсны исхызгарц сҭахуп. Уажәыҵәҟьа акәым, аха аҭаацәарагьы ара иаԥысҵарц сҭахуп. Ҳәара аҭахума, Ҭырқәтәыла сара аҩбатәи сыԥсадгьыл ауп. Уи садызҳәало рацәоуп, сҩызцәа, сықәлацәа зегьы уа иҟоуп. Ишысҳәаз еиԥш, сҭаацәа уа инхоит, уи азын аимадара сзырӡом, аха сыԥсҭазаара ара ишьақәсыргылар сҭахуп. Шьҭахьҟа сгьежьырц сгәы иҭаӡам. Енвер бзиа иибо аспорт хк абокс анаанижьлак ашьҭахь, иҭахуп Аԥсны аспорт комплекс аартны ахәыҷқәа азыҟаиҵаларц, адунеи аҿы еицырдыруа аспортсменцәа дуқәа иааӡаларц. Уи ауп иаԥхьаҟа хықәкы хаданы изықәгылоу. Bu aslında benim ileride Сара избоит Аԥсны ахәыҷқәа абаҩхатәра рацәаны ишрылоу. Уажәнатәгьы срыцклаԥшуеит, нас рзыҟаҵара салагарц сгәы иҭоуп. Ҳҳәынҭқарра хәыҷы адунеи аҿы еицырдыруа иҟарҵарц рылшоит урҭ. Аха раԥхьа уи аҩыза алшара роур шауа сара хаҭала идсырбароуп, нас идсырҵоит. Деилсыркаар сҭахуп аспорт адунеи аҿы Аԥсны ахьӡ шыҭнаго. Даргьы убри аҩыза алшара роурц сҭахуп. Арҭ аԥхьатәи схықәкқәа роуп, урҭ рынагӡара уажәнатә сазхәыцуеит. Ақәҿиара бзиақәа аазрыԥшуа, агәыӷра дуқәагьы узҭо апрофессионалтә боксиор Енвер Бзагәа изы аԥсуа бираҟ аҵаҟа иқәгылара аиааирақәа зегьы ириааироуп. Имч-илша зегьы азкуп аиндаҭларақәа рҿы даиааины, ҳбираҟ шьҭыхны Аԥсны ахьӡ аҭгара.